Okay, shalom, terima kasih ke Endu Ara ti udah macha ari Bup Kudus tadi. Lalu diatu kitai deka meda nama ti kada pelajar kitai hari pelajar kitai nya au. Nya alai ditu sebedau kitai ninga jaku Allah Taala manah kitai besampi dulu. Allah Taala ke Apai kami di serega, terima kasih Tuhan. Kami datai ngagai nuan sehari Allah Taala awakka kami ninga lalu ngasi utai disebut nuan. Apai kami enggai pulai puang, tang kami ka pulai penuh ari berekat nuan, ari jaku nuan, ari iring nuan Allah Taala. Nya lah apai kami nyerahka semua ti tu meh jari nuan, laban tu apai dipinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pelepas kami. Amin. Dalam Exodus bagi empat tu nih, Musa terus bedalih. Musa enggai dasuh Allah Taala kin laban iya takut. Minggu nya suba kitai ninga, iya nanya Allah Taala sapa nuan. Nama menang ngirum aku deh, aku enda pandai. Au macam-macam utai ke dalih iya. Okay, Musa enggau Allah Taala au. Keterubah iya aku ngambi tiga iti point ari bacha kitai tadi walaupun nya panjai au. Siti tiga iti point aku kada ngambi ngagai kitai. Ataupun terubah nya, kitai selalu bedalih. Kitai mensia selalu bedalih. Terlebih agi, enti kitai dasuh orang nusui Injil ataupun kitai dasuh orang besaksi, kitai selalu takut. Au, kitai selalu takut madah aku enda nemu. Okay lah madah aku enda pandai, aku malu. Au enggai ke disebut orang lagi, oh sapa nuan nemu nginjil ngagai aku. Okay. Kitai mesti penuh ari ketakutan tu meh kitai nginjil baka Musa. Aku sapa aku enggau ngasuh nuan? Ba ati ku kin orang nya ninga aku bekeni? Oh, ku tanya iya. Tang Allah Taala chukup sabar enggau kitai mensia. Okay, nya alai kitai bala menyadi kelebih agi ba gerija tu aku ngingatka kitai anang kitai takut besaksi. Anang kitai takut madah ngurang sapa Jesus. Anang kitai selalu malu enggai kurang bejaku ka kitai. Diatu ngumba aja sida nya nemu madah kitai pasal Jesus. Sapa iya? Anang peduli ke nya. Yang penting kitai besaksi, kitai meda gerija kitai au diatu. Apin bisi kitai mai orang ngagai gerija kitai iya ke baru. Au aku pechaya menyadi enti kitai semua nyadi saksi Allah Taala. Au, sapa-sapa kitai, Allah Taala deka merekat kitai lalu mai orang selamat sama enggau kitai. Aku bisi meda sida youth, meda jendo ara, start meh kita laban nama kebuah kita orang biak tu lah eh ke patut besaksi, orang tuai mega nya patut besaksi awak kitai ulih nginjil ngagai orang bukai. Nya alai begitu meh Musa, iya selalu bedalih nya enda ulih tu enda ulih macam-macam. Sehari tu kitai meda nama nya bedalih keterubah iya, iya madah. Iya madah nadai kuasa ngumbuk orang. A persuasive word. Okay. Nya ti takut kitai. Bekeni ku aku tu aku nunu bejaku, bekeni ku aku ka ngumbuk sida iya. Alright, kitai takut. Tang kitai ingat sapa orang ke ngirum kitai. Sapa orang ke ngutus kitai. Au. Aku ingat maya aku terbang nyadi orang Kristian taun 1973. 73, 74 maya aku udah nemu uhh nama nya bekelala enggau bini aku. Okay. Siti utai kena ulih aku kelia. Aku enti bejaku nang telefon sekat kemi. Takut. I'm so scared in public speaking. Takut mai aku bejaku ba umpama orang. Right. Enti kami besemayang, kami mei nya aku selalu enggau sida Nurses Christian Fellowship enggau gerija kami aku ingat mei nya Pastor Sadler. Utai ke enggai aku lah enti orang ngasuh aku besampi. Pantang aku. Isa aku belalai belakang girlfriend ku mei nya bini aku. Ya tau tanya dia, belalai ku enggai ke peda Pastor Sadler. Tang makin aku belalai makin aku ditumpu iya. Okay. Aku cukup takut. Sampi aku lu asai ke luput aku. Sekali udah dalam 76 enti aku enda salah ingat. Okay, sekali kami dibai iya bejalai laban Pastor Sailor tu orang ke cukup rajin nginjil. Jadi meh nya kami bisi nama ko kitai nya kami bisi team ngagai uh, nama nya prison ya, prison ministry. Okay, iya nya prison prison meh nya Rumah jil iya nya semak Jalai Tabuan. Au seberai Chung Hua School meh nya. Chung Hua alai alai sida anak aku belajar. Kami kin, halfway kami kin, Pastor Seller madah, William, you share today. Nya kan luput aku ah. Okay, dah seorang share, takut. Tang nya ga maya kami tuai tu. We are trained no, kami di di train bebasa ke orang tuai, kelebih ke orang putih. Enti orang putih bejaku, we really can't help but to oblige. Paksa lah aku tu tadi. Dasuh orang nama nya, dasuh orang bekongsi meh nya. Udah datai prison, nadai nadai madah supi lah. Ngena share nadai. Sekali nya iya. Baru diatu ku nemu memang memang Pastor Sattler kami betul-betul deka ngerum iya. Ya. Nya alai datai din enggau ati te sedih meh aku besaksi malam eh hari nya ba prison bisi kami dalam hall nya bisi dalam 40 iko orang ke Kristian nya besaksi. Orang penjara. Orang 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 tahanan, orang penjara. Engka udah aku meh besaksi ti kita ingat dalam Act pasal Silas enggau Paul ke lepas ari jel. Engka nya ga temu ku udah pai apai jel. Nya meh tadi sebut aku. Tang Tuhan merekat ke jaku Allah Taala bukai merekat ke aku. Jaku Allah Taala ke dibai aku walaupun it's such a simple I do not know how I did it ya. Tang Allah Taala merekat ke jaku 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 dia empu. Nya alai mayuh sida iya respon. Eh, sida penjara, sida orang kecil meh respon agi nya. Bayangkan man, mentah-mentah, mantah, mentah ya, mentah mean roll ya. Such a roll, mentah-mentah baka aku. Terubah iya ada suara besaksi. Alright, nya pun aku takut tang Allah Taala berkat aku. Okay, orang hari nya mayuh sida orang ke nama nya orang ke jail nya respon. Nya kita menyadi. Kitai selalu madah nan mu bejaku ku aku nan mu ngunjuk orang. Enti nuan nemu Allah Taala enda nguna nuan menyadi. Please listen to this carefully. Enti nuan pandai Allah Taala enda nguna nuan, nemu nan Allah Taala enda nguna kitai, enggai ke kitai sumbung. Ha? Makin dek madah nan mu nya mah Allah Taala ka nguna nuan awakka nama iya dimuliaka. Ok start ari nya aku lalu dasuh Pastor Sela nemuai ngagai ngagai nama nya rumah rumah kita Iban di menua Kuching tu sampai di Seratok sampai di di Bintulu eh Bintulu ga di nama nya menua Anak Hang Bintulu eh Bintulu Lundu. Ok aku besaksi mina aku nyerah aku empu ngagai Allah Taala. Ok Allah Taala nguna aku menyadi baka nya meh kitai. Anang selalu ka bedalih enda ulih malu takut orang nganu aku. Eh sida iya bisi pengamarap sida empu menyadi peda pengawa pengidup sida iya. Okay kitai tu meh patut kasih sida iya nginjil ngagai sida iya. Okay baka kita youth au kita tu meh orang patut dangkat ke kami laban kita tu ke orang dalam gerija tu ke aktif ila. Aku selalu madah aku ukai nyerahka pengawa tu ngagai orang youth. Okay. Bala kita youth dalam kerija tu ya. Yang kedua, iya madah, aku enda sedia, aku nadai penemu kena aku nginjil ngagai orang. The second one eh. Iya enda pandai bejaku kena ngereja pengawa nya. Aku nadai kala pergi Bible school. Aku enda kala ngagai belajar. Anyin sida pastor nya ke udah bisi degree di bachelor uh, nama bachelor masters dia nya lah guna. Aku nama tai ketemu aku enda kala belajar. Nyadi makin nuan nemu munyi ke ku madah tadi. Nama tai kemisi nuan? Serah ngagai Allah Taala. Maya nya aku madah ke kita ni tiap-tiap pagi udah temu Allah Taala dalam 73 start ari 74. Aku bisi siti book tu. Sayau mai book aku nya nyau. Au, tiap-tiap kali ku macha Allah Taala, I will write, tulis ku. Okay. Enti dingka kala enda ku nyangka, I don't know where is it now. Nya alai diatu tiap-tiap pagi enti ku macha bup kudus, uh, nama nya, macha ari bup kudus nya ari Allah Taala meri ku penemu, understanding. That's why nya mung tadi journal ku, nya ku tadi share ku enti kita bisi kala nerima iya, amu ku bisi bala kita nerima iya. Okay. Dalam uh, dalam gereja kitai terus aku meri kitai through WhatsApp. Acha nya. Okay. Aku enda kala share ngagai orang utai ke udah diprint orang. No. Aku always share ngagai orang utai ke nama ku Allah Taala ngagai aku begitu. Okay, baka pagi tu tadi engka kita bisi nerima. Ya nama ku Allah Taala madah kitai. Rami kitai, berpesta kitai. Alright. Aku deka mai kitai berpesta ke. Lalu atas pesta nya pia tema ke dibai ku ngagai kita ku Allah Taala iya nya aku sayau ke kita. See or not? The Lord bring me to the banquet and the banner over me is love. Ya. Nya kita patut gaga nyadi. Kita orang Kristian Allah Taala madah kita aku sayau ke nuan William, aku sayau ke nuan Apai Rachel. Aku sayau ke nuan kita semua ditu. Okay. Tema Allah Taala ngagai kita aku sayau ke nuan. Nya alai ku aku madah tadi. Nya utai ke di-share ku pagi tu tadi. Okay. Tiap-tiap pagi enti aku macha macha nama nya macha Bible, aku pulai ngagai aku suba to start with basic aku madah suba depan Rachel. I start writing. In short, aku share ngagai bala. Nya alai kitai bela menyadi kitai semua nadai bepandai, nadai penemu, nadai nadai nama ku kitai. Nya ke dalih kitai. Tang enti kitai ka ngereja ke Allah Taala menyadi Tuhan deka merekat kitai, ka ngena kitai tau dalam bidang ni ka ministri kitai. Iya nya ketiga, okay. Anang nganyung aku deh Tuhan ai. Satu, aku enda nemu ngumbuk orang ataupun mujuk orang. Kedua, aku enda siap laban aku nadai nadai pelajar. Ketiga nya senang meh nyebut nya. Eh, kapa enda Pastor William nginyir ke kitai deh? Oh sida apai Rachel, sida nya meh sida nya nemu gi nibuh meh kitai. Madik Tuhan ukai ngina nguna kami aja meh. Tuhan ka nguna kitai semua. Au, Tuhan deka nguna kitai semua. Tiap-tiap iku kitai dalam gerija tu. Munyi ku madah menyadi ai kitai start aktif dalam gerija tu menyadi ambu ku bebeli ke bangku baru kitai. Amen. Enti kitai semua aktif dalam gerija tu bebeli ke bangku baru kitai. Ya, nya alai anang kitai ngelak orang. Pulai ngagai Musa tadi. Allah Taala cukup liat ati enggau Musa. Iya cukup patient enggau Musa. Okey. Nemu ku iya? Okey. Nuan tau mai Aaron. Tang siti ingat tau. Tanggungjawab nuan. You get that? Nuan tau mai Aaron. Tang tanggungjawab nuan. Sapa ke dipilih Allah Taala ditu? Aaron kah Musa? Musa. Musa. Alright. Allah Taala nadai milih Aaron. Allah Taala milih, milih Musa. You can bring Musa, eh, you can bring Aaron, but still you are the one that I'm calling. Anti kita merening oh, dalam pengawa uh, Musa ke uh, ke mai jaku Allah Taala ngagai Pharaoh. Kala kita ninga Aaron bejaku? Bisi dalam rekod tu? Nadai. Musa ke bejaku. Okey, Musa ke bejaku. Dia lalu menyadi anang takut bersaksi. Anang enggai besaksi. Okey. Kitai tu dikangau ke Allah Taala. Tiap-tiap iku kitai. Nuan kereja opis ke, nuan kereja dini ke, nuan nadai kereja ke. Kingat ke neh, Allah Taala enda nguna orang ke kereja opis ti tinggi CEO enda iya. Bukan nya aja guna iya. Enda ada baka Aaron, eh baka Musa. Sapa iya? Gembala. Orang ke chukup baruh status orang orang Israel maya nya. Okey, dipilih Allah Taala mai orang Israel pansut. Aku ka kita ngingat mereti ke jaku ne. Musa enda kala ngelepaska orang Ejip, eh orang Mesir ari Ejip au. Tang Musa diasuh ngulu ke sida iya, mai sida pansut. Amen. Baka nya meh kitai nyadi. Kitai dikangau mai sida nya pansut. Terubah aku start uh, siri siri Exodus tu ataupun siri apa nama nya ku kita tu pemansut. Aku madah kitai. Allah Taala enda kala ngangau Musa nyadi Jeneral perang. Nadai. Kitai enda kala meda, nadai kala macha Musa beperang dalam Exodus ataupun dalam dalam Pemansut. Tang iya diarah diasuh Allah Taala mai sida pansut. Diguna Allah Taala. Maya sida beperang, mina Musa ngangkatka jari, besampi. Nya roh Musa. Maya ka nurun jari, orang orang sedadu sepi nyin menang. Sampai ke orang ngungkat jari iya, ngangkatka jari iya. Bisi macha nya kitai. Ha. Tu meh role kitai. Okay. Sebagai orang Kristian ti idup. Ingat deh kitai ukai orang Kristian ti mati. Kitai orang Kristian ti idup. Amen. Alright. Pengarap pengidup dalam kitai enda mati. Tang iya idup. Enti pengidup pengidup Allah Taala idup ba kitai, orang mega ka debai kitai idup baka kitai. Nya yang penting. Lalu siti agi, Musa tu bisi nama nya bisi masalah iya empu. Ati kita macha dalam Genesis tu, aku bisi engka dalam footnote aku jemput iya tu. Dalam Genesis madah aaa au sebedau nya au nya ti iti udah temu kita. Iya ke iya ke satu tadi iya madah aku enda nemu bejaku, aku nadai persuasive power. Allah Taala madah aku deka nguna nuan. Terubah iya nama guna Allah Taala. Aku ka nunjuk ke nuan Musa ke tu kuasa aku. Nemu kitai ular? Ular nemu eh? Nemu kitai ular nya meh simbol kekuat eh simbol kekuasaan orang bansa Ejip nya nya. Enti kitai meda crown sida iya. What do you call that crown? Mahkota. Takhta, takhta eh. Takhta sida iya. Okey mahkota iya. Ha, crown eh. Nama ti peda kitai ditu? Kobra. Ular senduk. Nya lah Allah Taala madah uji Moses ke tikau ke. Tungkat nuan. Musa lalu nikau ke tungkat iya. Nama nyadi tungkat nya? Bebalik nyadi ular. Musa ke iya. Ambi tungkat nya. Pigai iku iya. Tung Musa lalu migai iku iya tungkat eh ular nya nyadi tungkat baru. Nama reti nya ba kitai meri? Reti nya ba kitai, Tuhan chukup sabar enggau iya nguasai ular tanah mengeta Mesir. Reti nya tadi Allah Taala bekuasa atas takhta Pharaoh. Amen. Walaupun Pharaoh sebagai orang raja, orang ke munyi kitai terubah civilization ke chukup menyana meh nya ataupun kumbai kitai uhh nama nya kitai aku enda nemu enda bejaku laut nyebut nya. Oh. First civilized people, civilization ke maju. Oh, mahkota kuat kuasa iya. Pemadun, temadun ku saya, temadun. Oh nya ka belajar temadun nya. Tang Allah Taala ngalah iya. Amen. Walaupun kuasa iya ba ba nama iko kita nya ba mahkota iya ular. Allah Taala ngalah ke ular. Tu tikau tungkat asal meh baru tungkat nyadi ular. Nya nunjukka menyadi Jaku Allah Taala ngalahka kuasa duniawi. Amen. Jaku Allah Taala ngalahka kuasa duniawi. Okey. Siti agi. Au, kita meda tadi. Aku ambil dua aja ditu au. Siti agi tadi yang penting ba kitai. Satu iya Allah Taala bisi kuasa ngalahka kuasa duniawi. Kedua, Allah Taala mega ngalahka terapai utai indai sida iya. Maya nya, River Nile dianggap sebagai kudus. Ya. River Nile atas Sungai Nile ke dianggap bansa Mesir kudus. Partially not bukai baka baka kita meda Ganges tau. Tang sida sida uh, Mesir meh guna ke river nya kumbai sida kudus. Right? Nya alai ko Allah Taala madah ke Musa nama pia? Bacha endu ara tadi. Ambi ai nya, nya pia ke? Kawa ai ari river Nile uji di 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 diambur ba pasir. Laban menua sida menua pasir. Nama nyadi pasir nya? Nama nyadi ai nya? Bisi meda kitai? Nama nyadi ai nya? Darah. Nama reti nya? Ai river Nile Diunsai ke ba ba tepasil nyadi jadi darah reti nya menyadi Allah Taala mega bekuasa atas agama sida. Amen. Bekenyap meh kitai orang ke Kristian nyadi Allah Taala bekuasa ke Petara Apai Petara Indai ti diinjir kitai. Haleluya. Amen. Aku dah lama Sapa orang ngelala aku lau, ari empat ari 74 aku udah nyadi seorang penginjil walaupun maya nya aku gawa ba perintah. Mayuh udah tempat-tempat ti pejalai aku. Au. Munyi ku aku madah kita suba minta ampun aku nyebut sekali baru laban orang ke empu bisi ditu baka apai apai Rachel. Aki sida kelia aa terit amai ka ka begawi antu. Aa. Aku enda ulih aku jang ke dibaptisa anu nya enggai nitih aku. Aku ka nya aku rindu mani enggau kita bejako. Tang enti aku gaya antu dulu. Pia ko aki sida suba. Tang nyadi Allah Taala ngalahka pengarap iya. Amen. Nemu kita, aki sida tu suba nadai lalu langsung nadai pegawai antu. Haleluya! Nya lah siti testimoni ke chukup manah. Okay. Enda ulih aku jang ke nuan ka ngasuh ku baptisa enda ulih aku jang ke. Ka aku nitih kita rindu ku ninga kita jang ke tang aku mesti ka begawai antu dulu. But God did something wonderful with this man, this old man. I love this man. Tiap tiap kali ku kiau udah nya eh, iya gagau ngiga rutan ka aku ngiga buah ka aku bai ku pulai. He's a lovely old man. Kingat menyadi. Allah Taala bekuasa atas pengarap kitai. Haleluya! Alright, nya mih Allah Taala bekuasa atas pengarap kitai, atas Petara Apai, Petara Indai kitai. Bini ku madah aku ngambi duit ti ja minggu tu. Ketiga aku ka nusui ke pasal bini bini Musa tadi. Nyadi Musa tu bisi masalah iya. Enti kitai meda dalam dalam Genesis, tiap-tiap iku anak diada ke orang pasal Jews, Nama ga sida iya? Ti ga bacha anu ara tadi. Nama ga sida iya? Ditutus. Au, di uh, what do you call that? Nah? Sunat. Aku selalu kan nguna jaku tunat, sunat, laban betutus to me is no nadai nadai religious significant. Tang ti kita nyebut sunat, yes, we have this religious significant. Nya alai aku nak nguna jaku tutus au. Ku ingat ku uh, Apai Ray Sibu suba terubah kami arap iya aku udah anu iya. Sapa William nya ku iya nemu ngajar aku ku iya. Kami ditu aku ngasuh bala kami ngena sunat tang iya salah ku iya mesti ka ngena tutus. Aku enda ngelaban iya lah iya orang tuai. Tang diatu menyadi semua orang ngena jaku nya mega. Sunat bisi reti iya I mean kumbai kitai orang putih religious significant eh. Laban sida orang Israel mesti nyunat anak sida iya ari pengarap sida iya. Tang Musa enda enda. Satu, iya udah ngasai diri empu nyadi putera 40 taun, ingat kitai. Kedua, iya udah jadi orang ukai Krist ukai ukai orang bansa sida iya. Iya langsung enda ingat ke utai tu. Lalu maya ada anak iya, iya enda mutus iya hari kelapan. Nemu kita ukum orang Jews maya nya, iya patut di singkil. Au. Tang Musa enda. Iya enda nutus anak iya. Betul enda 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 nama nya enda eh nyunat anak iya. Sapa ngingat ke iya? Bisi meda kitai bacha tadi? Bini iya. Ukai orang pengarap. Baka iya ukai orang Jews pia. Bini iya ngingat ke iya. Barulah iya nyunat nyun eh nyunat nyunat iya betul eh nyunat anak iya. Okay. Nya alai menyadi puji, puji Tuhan tau kitai bisi partner ataupun bisi pangan tau kitai bisi pekaban kitai. Nya meh selalu ngingat kitai baka bini Musa ngingat ke iya. Walaupun iya ukai orang Jews, iya nemu anak iya patut disunat laban laki iya orang Jews. Nya alai bini iya ngingat kedua iya. Kedua utai gaga bini iya, nama ga bini iya bisi meda kitai tadi? Ngambi darah malut kaki ngendas kaki iya nama darah nya ba kaki Musa. Nama reti? Laban iya ukai orang Jews. Nya alai ke ari darah tu ku iya, aku ngamuk nuan laki aku. Betul eh? Nama signifikan nya menyadi diatu ba kitai? Darah nya meh ke ngayut ngait kitai ngagai Tuhan. Amen. Kelia kitai nadai nguna darah nya. Tang dia kitai kelia nguna darah babi, darah kitai nya ke disembelih kitai. Tang diatu kitai ngena darah Jesus. Waktu iya nemu iya ukai orang Jews, iya ngambi darah nya, kendas iya ba kaki Musa. Tuan jadi baka selama. Reti iya tadi iya masuk pengarap Musa. Oh, nya meh senang disebut neh. Alright. Nya meh peda kitai pelajar kitai pagi tu menyadi. Chukup meri reti ke kitai orang Kristian. Kesatu iya, au kena aku wrap up, kesatu iya, anang selalu bedalih. Ya. Nginjil meh kitai. Aku arap au kita madah ke aku ila enda chukup tu lah. Aku ingat lah indai ipi kala madah aku meli kerusi baru pastor ngeh kena chukup. Betul neh? Adu menyadi. Enti kitai selalu duduk relax enda enda penuh kerusi kitai. Awak ke aku meli baru ila. Amen. Kedua, anang wai kitai enda nemu bejaku. Okay, enda nemu sapa ngaga lidah kitai. Bisi gambar siti nah lidah. Sapa ngaga lidah kitai? Baka aku tadi. Tekukat ke mih maya orang ngasuh aku bejaku. Ukai bejaku dalam telefon ku ka ke mih laban aku enda nemu public speaking. Aa pelajar ku kelia enda tinggi. Chukup takut aku. Okay. Tang sapa ngiga leader kitai. Kedua, anak kitai madah kitai nadai bepenemu. Enti ti kemayuh penemu Allah Taala enda nguna nuan. Okay. Laban enggai kitai sumbung. Tang laban kitai nadai bepenemu ke Allah Taala milih kitai baka aku. Okay. Nadai sekula tinggi, enda kala enggau orang pergi universiti. Ya, tang Allah Taala merekat aku. Okay, nyu kereja tu aku ke ngambi kos ke ngambi kos ke tu. Okay. Allah Taala nyiapka aku. Ha? Ketiga iya, nama tadi? Anak ke dinyuit ngagai orang bukai baka Musa. Laban Allah Taala madah nuan ke dikangau aku ukai Aaron. Keempat, anak kita baka Musa empu kelupa munyi ku jaku Sedaang dulu. Kelupa meh, betul nya ni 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 tan. Kelupa tan. Nak nemu sapa iya. Kelupa iya, iya nak nemu sapa iya sampai ke bini iya ngingat iya. Kelima, kitai meda indu bukai orang bansa Jews nyerahka iya empu enggau darah darah domba negu kaki Musa awakka iya nyadi bansa iya. Nyadi nya utai pelajar kitai au. Nemu kita maya maya ngambi darah Musa ngena sebab kaki Musa. Tu sulu pia tua terus nyadi laki bini. Amen. Nya alai nya meh utai pelajar kitai Allah Taala merekat kitai. Sapi deh. Allah Taala ke Apai kami di serega terima kasih Apai ke jaku nuan. Tuhan ti udah diajar ngagai kami. Awakka kami pulai Tuhan enda kosong nyigu sampi kami ari pun tadi. Tang awak kami pulai Tuhan mai penemu jaku ari nuan Apai. Nya Allah Taala berekat ke jaku nya Tuhan awakka Tuhan kami tu diguna nuan. Diguna pakai nuan Tuhan selalu nginjil lalu Apai ngenataika jaku nuan ngagai orang bukai. Awakka Allah Taala kami ukai mina ka gerija kami penuh Tuhan. Tang kami ka meda orang selamat baka kami laban nya kebuah nuan milih kami Tuhan. Nuan ngasuh orang milih kami Tuhan awak kami ngenataika berekat tu ngagai orang ka pia nemu nuan. Terima kasih Allah Taala ke jaku nuan berekatka kami tiap-tiap iku ke bisi ditu diatu Tuhan ataupun orang ke ninga ari ngena YouTube apai. Berekat sida iya laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pelepas kami. Amen.